vet lo ding. Halleluiah. Cilbawl ken bang ci ei ta, na khau sausak in. I awte khong saupi taka luangsak diahdiah ding. Halleluiah. Amen. I thukim hia? Halleluiah, sagih vei. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khut beng ziahziah, awng ziahziah. Hei, halleluiah. Halleluiah. Hei, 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 hei. Hei, hei, hei. Halleluiah. Hei. Tukik phot dih ni le khat vei. Amen. Amen. A om zahzah a thumang a hong pai hi mawk nuai takteh nakpi tak ka lungdam hi. Halleluiah. Thumang nuam ngiat a, tuni in ah inn le lo panin ah, a nuam mahmah mundang tampi takte nusia in ah, mataw, Topa inn sungah Topa lunggulh ah hong kalsuan khangnote le tuni in ah mimal a kihel nu le pa, a neu pen a lian pen dong i vekpi in khat vei Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tuni takin ah i kikup ding pen Pasian kammal mah hi ding hi. Halleluiah. Thudang kong gen ding pen tam hong puak lo hi. Pasian thu a gen nuam ngiat a hong pai hi. Halleluiah. Jesu hoihna a pulak nuam ngiat a hong pai hi. Amen. Columbus pawlpi, Zomi pawlpite tawh tunin Topa phatkhawm nuam ngiat a kei pen thu a na ngen ngen ka thunget zawh kum bangzah hiam khat teh tunin note tawh kimu kha thei i hih manin i nasepna i kizop a kipanin a zong kum guk bang, kum sagihna bang i phaknate sungah tunin nong thungetsakna uh tawh kei pen hih santakah hong tung viavua hi mawk kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Thu hong ngetsak khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi in ah, kei zong lungdam mahmah hi. Tuni in ah hih Columbus kong tun theih nading pen Mangpau na thei hia? Mangpau thei lo. Senpau na thei hia? Nang Sente hi lo maw hong ci mawk ahi ve. Hong dongte, nang Sente na hi ve hong ci giap mawk. Kei hi lo, Zomi, Zogam pana hong paisuk, Kawlgam pana, Zangkong pana hong pai hing ka cih leh hong um vet lo. Sen lai hong lak teitei. Thei lo, ci lel ka hi ve. Tua hi in ah, Columbus kong tun theih nading pen thei lo tawh hong tung hi ngei. Amen. Tuni in ah kei hong masuan hong tonpih Topa hangin ka lungdam hi. Tuni in thu hong ngetsak le vai hong hawmpih tuni in ah Columbus siate a kipanin makaite le hih a dinga vai hong buaipih khempeuh tuni in ah Topan a lamdangin ah i pawlpi mimal tungah a kibangin thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni tak i thulu ding pen kong kiginsa khat i tungah khat hong kipia beh in ah tua i sim dingin ah khatvei, masa in ah pulak nuam hang. Bangzah na ei ta? Bang mun ei ta kong tel pen? Aw, thei lo maw? Khat veivei teh thugenpa a din toh lian le a gen ding tua hi cih pawlkhat in na thei khol maw kai ve. Johan a cih lian le Johan a lian 3 a neu 16 hi ding hi cih na thei lianlian maw kai ve. Tun kong sim ding pen Late sung hi. Bangzah na ei ta? Ha? Late sung hi kong sim nading. A man peuhpeuh letsong bang pia nuam zezen ing. Amen. Tu in ah computer khet, IT khet kici mawk in ah, a Late sim lian le bang hiam khat kithei kha lian mawk ahi ve. Tua hi in ah no zong tua bang ta in ah khuak a tai mahmahte tawh tuni thu kigen ding i hih manin, no i lot ngahsa le bangci i kilawmtatsa Pasian kammal mah a kikum ding i hih manin. Late nambat 23. Man dektak ei. 42. 42. Late bangzah ei ta? 42 a neu bangzah? Khat. Tam pai lo ding hiang. Late nambat 40 a neu khat. Laibu a pua teng le phone a zong a en theite in et thei ding maw? In ah hih kammal Topan hong pia thak ahih manin ah hih kammal tawh tuni takin thu kong hong ding, i lungsim kongkhak hong khawm ding hi hang. Halleluiah. Pasian kiang zuan khawm ding hi hang. Amen. Late number 42 a neu 1 panin ah simkhawm ni ei leh, sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin nang kong lunggulh hi, Pasian aw. A nungta Pasian kong deih hi. Cik ciangin keimah hong pai-in Pasian maitang hong mu thei ding ka hi hiam? Halleluiah. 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 David kumpipan a inn sungah buffet a nek nop le ne thei a, barbecue a nek nop le ne thei a, a vaikhak nop bangbang vaikhak thei a, a kipuak ziahziah an lim tui limte lakah sui tutphah tungah tua sui sabuai gei-ah a tu kumpipa a tu linlenpa in ama lunggulh pen tuate na hi lo zaw in ah, Pasian aw, nang cik ciang hong pai-in na maitang kong mu ding hiam ci-in a lunggulh penpen Pasian khatna na koih hi. Halleluiah. Jesu pen a khatna ah na koih den nak leh Topan nang lunggulh sang a lamdang zaw thupha hong pia thei lua hi. Halleluiah. Amen. Topan hong hopih ta hen. Halleluiah. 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 Kham le ngun a deihte in kham le ngun omna munah zuan hi. An lim mahmah a deihte in an limna a leisa tawh zongin an limna mun zuan hi. Tua ahih manin Pasian tate in tuni-in ah Jesu lunggulh ahih manin Pasian biakinn sung ama inn sungah nuamsa in ama lunggulh ah hong pai a tate Topan tuni-in na dangtakna khat teitei a ngah dingin dangtakna pan a suakta dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Topa khutbetna pia ding hi hang. Topa khutbetna pia ding hi hang. Halleluiah. Tuni takin ah khangnote kua teng hong pai lai tam, khangnote kua teng hong kihel lai tam ci-in ah gospel pai tawh pawlkhat i om takteh kei bang, kei le kei a na kingaihsun in ah, aw, kei le makai teng bek ka om zongin ah Topa phatkhawm ding ci-in ah kei le kei na kithapiapia ta hi. Halleluiah. Amen. Amen. Sia Lian Pu pen thugen siam mahmah in ah, Pasian in nak zat mahmah in cih khat hi leh, tua gospel paite zong a kileh kik mai tam cih khat ka lungsim ah om pian mawk ahi ve. A yang ka lungmuan mahmahna khat om a, kei mai-ah lamsial dinga Topan hong zatsak ka lawm Sia Do Khup Topan hong puak a. Halleluiah. Halleluiah. Tua khit takteh India panin ah ka it mahmah ka lawm kum 30 val bang ka kimuh loh a sawt Doctor Lian Pu khat in ah pulpit tungah kei mai-ah lamsial dingin ah Topan hong puak ahih manin nakpi takin ka lungdam hi. Halleluiah. Halleluiah. Zaw hangin ah ka nungah hong pai ding pa pen kei sang lian zaw hi. Kei pen ama khedap khausut ding nangawnin ka kilawm kei hi, a cih pa pen tuni-in ah note kiangah hong pai pa hi. Halleluiah. Jesu adingin Pasian sathau nilhna a ngah Zawhang kamsang pa in ah gam sungah kiko a, Topa pai nang lam na sial un. Amah pai nading a komte na dimsak un, a kawite na tangsak un, a humte na nelsak un, suanghamte kinelsak ding hi, a kawite kitangsak ding hi ci-in gam sungah a kikopa Zawhang in Jesu a muh tak ciangin, en un, no leitung mawhna a lakhia ding Pasian Tuuno ci-in ah Jesu a na meihsetna nuai-ah bang na om hiam cih leh, kei pen a khedap khausut ding nangawnin ka kilawm kei hi na ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in kei pen Sia Do Khup i khau, khedap khau a sut ding nangawnin ah zong ka kilawm nai kei a, ahi zongin amah pen kei mai-ah kei meihset dinga Topan hong na puakkhol hi. Halleluiah. Ka lungdam mahmah hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Topan thupha hong piaksak ta hen. Sia Khup zong a paipaina Topan na tonpih ngiat ta hen. Sia Lian Pu te nupa zong Topan a paipaina na tonpih ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Amau sangin kei neu zaw ka hih manin, kei sangah a lian zaw pa khat in kei hong meihset dingah Topan hong na puakkhol hi ci-a ken tha ngah, cihtak tha ngah ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah Columbus-te zong hampha mahmah hang. Sia Khup bang pen hun om lopi a kigel khol lo sa mah in ah Topa'n hong puak in ah, kei bang ka kha tha hong dimsak in ah, nakpi takin kei mahmah adingin zong Topa'n ah Sia Khup tawh hih mun santak hong kituahsak khak hi ci-in ah tha ka ngah mahmah hi. Ahi zong tuni-in kong gen nop thu in ah, tuni-in kei pen kei in nong mu kha ding uh a, kei tungah hong tuangpa khat na om a, tua Jesu adingin a nasemte Topa'n hih santakah lam hong dingin kei mai-ah mi tampi tak hong puak khin ahih manin ka lungdam hi. Halleluiah. Topa khutbetna pia ding hi hang. Amen. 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 Na dang a keu ciangin, na dang keu taktak leh a tui pia nu, a tui pia pa sangin a thupi zaw khat na om a, a tui na ngah ding a thupi zaw na hi hi. Amen. Halleluiah. Tui pia ding nu, tui pia pa en lawn lo zaw in, na dangtak mahmah leh a tui en in lungdam taka kisang ding na hi mawk hi. Halleluiah. Tuni in ah kei hong tonpih Topa in ah tuni in ah ei teng i dangtakna khat teitei hong pia ding ahih manin tuni takin ah hih kammal tawh Topa'n khatvei a thakin hong hopih kik ta hen. Mate a lian 19 a neu 17na sungah, Mate a lian 19 a neu 17na sungah, Jesu tawh kimu nuamin tangval hoih mahmah khat hong pai hi. Jesu tawh kimu dingin tangval hoih mahmah khat hong pai hi. Tua pa pen hau hi. A hauh dan pen kigen thei lo. Mihau mahmah tangval pa khat, mi hoih mahmah, a gamtat zong a hoih mahmah pa khat Jesu kiangah hong pai leh, Jesu in tua tangval pa pen a takteh a singkuang teng tawh hong pai nei nai mawk ahi ve. A singkuang khawng hong paipih. A sum kholna teng khawng hong paipih. Tua khit teh a laibu honpi khat hong paipih. Jesu in tua teng a muh takteh tua tangvalpa pen lamdangsa. Tangvalpa hong pai phei in ah, mi hoihpa, mi dikpa aw, kei vantung gam ka tun theih nadingin bangci gamtat ding ka hi hiam ci-in ah Jesu kiang a na dot takteh Jesu in bangci, bang hang kei midik hong ci na hiam? Pasian cih loh midik khat bek om lo hi ci-in ah Jesu in tua tangvalpa na na hopih hi. Tua leh tangvalpa in ah Jesu in ah a hopih takteh, na nu na pa na it in, mi na that kei in, mawhna na bawl kei in, mi na na gu ken, na vengte na zong na eng ngawh ken, inn le lo zong na eng ngawh ken ci lo hia? Tua teng na sin ngei hia, na za hia cih leh, tua teng khempeuh bang ci hia? Ka neupa kipanin ka sin khin hi ci. Tua teng khempeuh ka neupa kipanin ka sin khin hi ci. Tua hi teh ama i lungsim sungah bang ci hiam cih leh, tua a paipih ama hauhna le a hoihna le a gamtat pha teng tawh Jesu kiangah a va tun linlen takteh, Jesu in hih pa pen midik hi ei, mi hoih hi ei, mi manpha hi ei ci-in thakhat thu-ah na sang pah lo hi. Tua tangvalpa in ama i ngaihsutna tawh, a kimuanna tawh, a lametna tawh Jesu kiangah hong pai pen Jesu in ah lamdang na sa mahmah hi. Amah bek hi napi-in a van teng mu nei nai mawk ahi ve. A inn ah a van lompi teng, a hauhna teng mu nei nai mawk ahi ve. A kham a ngun a koihna teng khawng mu nei nai mawk ahi ve. Bang hiam cih leh, Jesu in ah tuni in ah na lungtang sungah om nate pen a vekpi in thei hi. Halleluiah. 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 Samaria numeinu, amah pen kuamah in mu lo hi ci-in ah thei. Kuamah om lo hi ci a tel mahmah laitakin, sun nisa laitakin ah Jakob tuikhuk gei-ah tui zuan dingin hong pai hi, tui tawi dingin hong pai hi. Johan a lian 4na sungah maw, hong pai hi. Tua leh numeinu tawh hong kihoho takteh, tua leh kei zong hih tui ka dawn theih nadingin nang koi lai pan hong pia thei ding hiam? Nang hai lah nei lo a, tui khai nading lah keng lo a, bangci kei tui hong pia thei ding na hiam? Topa Jesu in bangci a, kei tui piak a dawn mite bangci a ta, a dangtak kik nawn kei ding hi. Hih Jakob tuikhuk a dawnte pen dangtak kik kik ding hi, ka tanu aw, ka nau aw, sanggam aw ci-in ah itna tawh hopih hi. Tua leh hih tui dawnin dangtak kik nawn loh nading a om theih leh, Kei zong hih santakah nisa piak ka paipai not loh nadingin kei zong tui hong pia in a cih leh Jesu in bang mu ziau ahi a? Pasal bangzah na nei khin ci ei ta? Nga vei, pasal nga na nei khin ta hi. Tua na inn ah om pen zong bang ci ei ta? Na pasal hi lo hi ci ziau ahi ve. Tua teh Topa Jesu in ah tua tangvalpa zong amah bek a pai hi napi in a omsa, a neihsa, a gamtat hoih, ama kimuanna khempeuh pen na tonpih liliai ahih manin Jesu in tuapa pen hehpih huaisa hi. Hehpih huaisa hi. Tua tangvalpa kitangsapna, tua tangvalpa i a kicin lohna, tua tangvalpa i dangtakna Jesu in na na muzaw hi. Hih pa pen amah le amah kimuang hi napi in a sepdan zong amah le amah sem thei kisa napi in, thukham sem peuh zong, thukham khempeuh zong zui zo kisa napi in, a yang amah pen kei kisam lai hi cih Jesu in mu hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu kiangah tua tangvalpa in a nget ding pen, a ngah ding pen aman tel lo zaw in ah, tua Jesu kiangah ama i gamtatna teng pen a va pulaklak na hi gige zaw mawk hi. Ahi zong Jesu in hehpih huaisa hi. Tangvalpa aw, nang tua teng zo khin na hih leh na neihsa khempeuh va zuak inla, tua khit takteh bang ci ei ta? Mizawngte na huh khit tak ciangin koi lai pai in ci ei ta? Kei hong zui in, ka nung zui in ci hi. Ahi zongin tua tangvalpa in bang ci ei a? Ama i kitangsap pen thei lo. Jesu in nang na khat bek na kisam lai hi. Tangvalpa aw, va ciah kik in. Va ciah kik inla na neihsa khempeuh na zuak khit tak ciangin mizawngte na huh inla, tua khit takteh kei kiangah hong pai in. Tuni-in Topa in kei hong hopihna, tua kammal hong hopihna ka zak takteh, kei le kei ka kibawl tak ciangin, tua tangvalpa in ah, aw, tua leh Topa aw, tuni-in nong muhsak kei neihsa khempeuh pen nang tawh zekkhawm ni, nang tawh neikhawm ni ci lian leh, tua ni-in tua tangvalpa zong Jesu in sang ding hi. Halleluiah. Khutbetna pia ding hi hang. Amen. Halleluiah. Jesu in tuapa pen khat a kisap lam aman pia nuam mahmah ta. Aman telsak nuam mahmah napi in, tua tangvalpa in ah tua a van teng zuakpih pek dingin, va pai dingin, mizawngte va huh dingin, tua khit takteh va puak kawikawi dingin, tuate Jesu kiangah pai kik ding cih pen amate vaisah mahmah ahi ve. Ahi zongin aman khat thei kha leh, tua hi leh Jesu aw, kei pen ciah kul nawn loin nang tawh paikhawm in, ka neihsa khempeuh nang hong pia ning in, tua khit takteh nang a hong hi ning ci lian mawk leh Jesu a lungdam mahmah ding hi cih tuni-in Kha Siangtho in hong telsak hi. Halleluiah. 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 Tuni-in Jesu in i neihsate sangin nang hong it zaw hi. Kham le ngunte sangin nangmah hong it zaw teitei hi. Mawtaw hoih tampite sangin nangmah hong it zaw teitei hi. Na awh khi tampi takte sangin tua a awk pen mah hong it zaw teitei hi. Na bulh zihziah khutzungbuh tampi takte sangin nangmah hong it zaw teitei hi. Nang le nate peuhmah Jesu in hong khek ngam lo hi. Halleluiah. Mi khatpeuh in hih leitung nate khempeuh a luah khin a, a nei khin phial zongin a nuntakna kha suplawh leh bang sum tawh lei kik, zong kik thei nawn ding ahi hiam cin, Jesu in mi khat nuntakna le leitung hauhna khempeuh nangawn aman khek nai lo hi. Tua Jesu pen tuni-in eite kiang hong pai hi. Halleluiah. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Tua tangvalpa i hauhna khempeuh sangin tua tangvalpa kha pen Jesu in hehpih huaisa zaw hi. Aman manpha sa zaw hi. Ama nungzui ding aman deih mahmah hi. Amen. Tuni-in ah hih santakah kiniamkhiat a, Topa zong a, Topa a lunggulh a tate, Topa a lungdam mahmah ding hi. Amen. Halleluiah. Nang le nang na ki-et ciang tha na ngah loh hang, Jesu in nang hong thangah mahmah ta lel hi na kici vo le na khat kihopih dih vo. Halleluiah. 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 Khatvei khat nu in ah, a ki-et et takteh tha ngah lo lo mahmah hi dih ven ah. tha kingah lo lo mahmah hi ding ahih tak cianga, aw, ka tua om kei le kei pen khua sungah a hoih pen mah hong kici ding hi ven, cih dan khat a maw, nungak nu zong amah le amah kitongtat ahi ve mate. Tua hi inah tua bang dan hi lo hi. Tuni nang le nang tha na kingah loh hang, na kingah zenzen loh hangin Jesu in ka tanu aw mah hong ci teitei hi. Halleluiah. Jesu in ka sanggampa aw hong ci nuam teitei hi. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Topan thupha hong pia ta hen. Na sanggamte in tha hong ngah nawn loh hangin nang pen Jesu in tha hong ngah mahmah lai hi cih i tel ding thupi hi. Hong zang nuam mahmah lai hi cih i tel ding thupi hi. Nang tektek mah hong it pen hi cih i tel ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat veiveite i nu le pate inah a mel hoih lo pian teng pen a pute lam hong pia mawk ahi ve. Hei, a nu lam a sun teng pen hoih kei ei ci pah maw. Aina, a pute lam a sun teng hoih lo hi ci. Tuate, a papi pau leule. Hei, ka tapa bel kei hong sun hi inah hoih se ahi ve ci leule. Bangbang i ta le i nute nangawn in zong tate lakah deih mah deih loh mah, pahtak mah pahtak loh mah nei a, thangah le thangah lohna mah hong nei phial zongin, tunin tua ta a piapa Jesu in nang pen hong it teitei hi. Manpha hong sa lailai hi. Na man hong kahsak tektek hi. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Topan thupha hong pia ta hen. Tua mah Jesu kiangah tunin lungsim siangtho taka i zot den ding Jesu in a deih ahi hi. Tunin tua mihaupa aman a nial hi pah zenzen lo hi. Tua tangvalpa aman siateh gina keiteh cih peuhmah kam khat zong kawk lo hi. Ahi zong tua tangvalpa a hoihna tungah khat kisamteh a ci hi bek hi. Amen. Amen. A tel thei i manin Topan thupha hong pia ta hen. Ken pen a tel siam din Topan thupha hong pia ta hen ci ngam lo ka hi ve. Ei pen a tel citak a tel hi inah tunin a tel siam din Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Luka a lian 19 a neu 1, 10na sungah maw, 10 kikal sungah en pak de hang. Kua mu ei ta? Zekhe na om hi. Zekhe na om hi, Zekhe cih khat na om hi. Amah pen bang ci ei ta? Amah pen bang ci ei ta? Siahdong zong man ei, tuate a tuntom man ei. Amah le amah pen sumhau mahmah lel. Amah le amah pen huannguai tam mahmah lel lai ve. Ahi hang tua Zekhe inah a omna sum tampi tak a lut ziahziahna a inn sungah aman nuam a sak loh hun khat hong om mawk ahi ve. Mite awng ziahziah, mite so ziahziah. Aw, Nazareth khuami Jesu aw, David tapa aw, kei hong damsak in. Jesu in Topa hi ci a awng ziahziah khua a zak takteh, Messiah hong pai hi ci-in mi a awng ziahziah a zak takteh, a omna panin Zekhe pen kuamah la na sam nawn lo. Amah pen mi i sap nop lohte pawl ahi ve. Mi in a lawm dia zong a deih lo ahi ve. Kikhop zong a, kikhop a tonpih ding zong mi in a deih lo ahi ve. Mi in a nusiat ahi ve. Jesu nungah mipite awng ziahziah, mipite in Jesu nungzui ziahziah, a husa pen a khua sungah hong ging ziahziah zak takteh, kei mihau mahmah pa kuaman hong don lo vial maw? Kei hih zahtaka sumhau pa pen kuaman hong ngai lo vial maw ci-in amah le amah pen zawngkhal kisa mahmah hi. Keukei kisa hi. Amen. Nang om loh ciang bang ci ei ta? Kei hawm lua ing. Nang om loh teh bang ci? Kei keu lua ing hi lai mawk ahi ve. Zekhe pen sum a tam mahmah hangin a sunga mipa pen a keu lam kiphawk hi. Halleluiah. Amah a hawm mahmah lam kiphawk hi. Mite itna ngah nawn lo, mite i ngaihna ngah nawn lo, mite in amah inn ah zawn nawn lo. Jesu nungzuih ziahziahna amah pen kiphawk nawn lo. Tua leh Zekhe zong a hauhna, a sum don theihna, a min a zate hong phawk nawn lo in ah, a omna panin ah kuama i don not vet lo ahih hangin ah, Zekhe pen a tut a tokhom panin hong tuakkhia in ah. Amen. Amen. Tokhom pan hong tuakkhia. Halleluiah. Khat veivei teh ei le ei i lungsim tokhom pan i tuahkhiat ding a haksat mahmah hun hong om thei hi. Amen. Zakhia pen a tokhom pan hong tuakkhia inah, tua Jesu nung kizuih ziahziahna hong delh inah, Jesu nung kidelh ziahziahna ah, naupangte a awt ziahziahna ah, mite inah hong damsak hi, Jesu in hong damsak hi ci inah mite in a awt ziahziah laitakinah, Zakhia pen a zawnkhal mahmahna, a keu mahmahna khat kitel inah, hih pa pen hong taikhia hi. Halleluiah. A inn pan hong taikhia hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin hawm i kisak a, keu i kisak nak leh tunin Topa kiang a tai leklek dindin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Hih lai kong tun zawh, kei zong, aw, ka hun zat ding bang kal nih bang kingak ding ahih takteh, kei zong pen na ki-ap ap inah, guitar khat na kawm kai ve, guitar khat na kawm inah, kei zong, ya, ka zi inah ka khan sung la nop ci mahmah. Thai tutna tawh, lupna tawh, ka lupna bang pen pi khat bang tumsuk sisen, tum kiukiau inah, nop cih taka nuam. Tua le tua santakah ka lungngaih ngaih tak cianga, Topa, kei santakah a nuam mahmah tokhom, a nuam mahmah sabuai, a nuam mahmah muaiza tungah kei lum khinkhian in. Topa, nang na keu kei ding cih pen ka ngaihsut takteh, Topa pen ana luan ka lupna tung pan na tuakkhia in, guitar tumin la ka sak leh, Kha Siangtho in lawn cih takah hong lawng in, Jesu tawh holim cih takah na holim kha hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu pen i gei-ah hong ngiungeu a, nang nuam takah hong ihmusak a, na muaiza lum litlit sungah, na khan sungah a lum hong kipuak zel, a vot luat le a lum hong kipuak, a lum luat le a vot hong kipuak a, na om khilkhial laitakin Jesu pen na gei-ah dangtak takah a tu ciuciau cih lam mu lecin na lupna pan hong tuakkhia nuam ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Nuam lua hi, nuam lua hi. Zangkung bang sa kha dektak kai ve. Nuamsa lua kai tak, Zangkung bang sa kha dektak kai ve. A USA pek na hi maw kai ve, komna pen. Columbus sungpi na hi maw kai ve. Taihna nuam mahmah, se mahmah. Zangkung khawnga hotel a nasia lua a kibawlte sa a nasia zaw. Tuninah hih banga eite hong lumsak Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Tua pan tuakkhia in, guitar tumin, Pasian ka phat le nop cih tak nuam inah, zingsang nai 5 pana kipan Kha Siangtho tawh holim a, Kha Siangtho kiang paninah tui ka na ngah khak pen, nai 5 panin nai 9 dong guitar tawh tumin Kha Siangtho tawh ka holim pen, nai 1 sung sangin ah zong a tomzaw inah khansa zen hing. Halleluiah. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ei mahmah pen tuninah i lupna tung pan ahih kei leh i sabuai pan, i sofa tung paninah tuakkhia in a gei mahmah Jesu tawh kiho thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Na dangtakna tui a dawn thei ziauziau dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Hampha kisa lua hing. Lungdam lua. Topa, kei hih bangah ka om khak, hih bangah ka lup khak nuam mah sing e cin lungdam ka kohkoh le Kha Siangtho inah khawl nawn vet lo, khawlkhuan hong pia nawn vet lo. Nai 5 pana kipan nai 9 dong Kha Siangtho tawh holimin, Jesu tawh ka holim khop pen tunin kei a dinah Columbus kong tun khak pen kei ding mahmah in zong manpha ka sa hi. Halleluiah. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Zekhe pen a tutna pan hong dingkhia inah, hong paikhia inah, koi lai pai vingveng hiam cih leh, koi lai pai vingveng ahi a? Lam gei-a bang kung tungah ci ei ta? Theithek tungah tuang hi. Theithek tungah tu viuveu bek le zong kilawm lai ven cinah, pomsa inah kiat ding la lausi, singtung la kah ngei lo, amah sum donga sum sayen tawh a buaibuai pa pen singtung kah zong a kah ngei lo pa. Singtung pan a kiat ding zong lau kha ve. Vok ke pom kei a, kua ngak hiam cih leh, kua ngak ahi a? Jesu na ngak hi. Jesu, Nazareth khuami Jesu a kici pen nang minthan lo mahmah. A khuapi a khuazangten amah a phawk nawn lo, amah kitaisan khin ta. Ahi zongin Zekhe in tua huging a zak tak ciangin, tua hih mite ka khuapihte i delh ngeingai pa pen va delh dih ning ei, va en dih ning ei ci-in ah, mipite pen ama mai-ah na dim khin kei ve. Lampi na dim kei ta, pi taya lan na dim kei ta. Pi 100 lampi pen na dim kei. Lawmpan a mite lah a phut ding lah a tha kiat takteh phut ngap nawn lo. Tuate mite Jesu nungzui a aman va phu kei ding a, mi a nawngkaisak ding zong ut lo. Amen. Amen. Zekhe lungsim pen mipite in kei hong liah ahih takteh phul teitei ding, kei pen amau sang a hau zaw, kei pen amau sang sum a nei zaw, kei pen thunei mahmah pa ka hih takteh va pai leng mite in hong awn zehzeh ding hi cih tawh amah va pai loin Jesu muh ding lungtang tawh, Jesu lunggulhna tawh amah hong paikhia in mipite lak hong phu nawn loin, mipite lakah hong lut tantan nawn loin, a muh teitei nading theithek kung tung panin Jesu hong ngak ta hi. Amen. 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 Tunin mi hong muak ding le mi hong dawn ding le mi tutna hong piak ding ngak se kei inla, Jesu mu dingin nong pai mengmeng nak leh Jesu pen nang tawh kimu dinga aman hong ngak den hi. Halleluiah. Khutbetna Topa pia ding hi hang. Halleluiah. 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 Zekhe pen amah thunei mahmah pa ahi hang aman mi nawngkaisak lo hi. Amah hangin Jesu tawh a kinaihna uh aman nawngkaisak lo hi. Naupang note zong phu phei mang le zong kinah kimu thei lo ding hi. Naupang no khat nangawn amah i Jesu a muhnopna hangin naupang no khat nangawn a buaisak ding pen aman ana thei ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhat biakinn sung khawng a pai takteh pai nunung napi in kei pen hih santakah a inntek pen hing cih bang kei khat a pai au au inah a nunga mu dingte le a mai-a mu dingte khong khual nawn loin pai au au thei pawlkhat om ahi ve. Jesu tawh kimu nuam taktakte pen tua bang hi lo, a tuttutna panin Jesu na ngak ciuciau thei hi. Halleluiah. Khat veiveite a mai lama tute sang a nung lama tu kiukiaute nangawnin Jesu na mu baih thei zaw lai ahi ve. Amen. Amen. Halleluiah. A masa le a nunung tawh kisai kei, na lungtang tawh kisai zaw hi na ci vo le guai. Halleluiah. Halleluiah. Topan hong hopih ta hen. Topan hong hopih ta hen. Ahi zongin a nung lam a tu un ci-a hong hanthawn hi lo kai maw? A nunglam kituh ding cih dana hong hanthawn hi lo ka hi. Khat veivei teh tuni-in i lungtang Topan hong mu lel hi. Na inn pan nong tuahkhiat dan aman hong thei ta hi. Na lupna tung pan nai bangzah na tuahkhia ta? Na lupna tung pan nai khat a na tuahkhia khin maw cih pen Topan hong thei lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin a mu nuam, a lunggulh, a dangtak taktakin na lupna pan, na tutna pan nong tuahkhiat nak leh Jesu nang tawh kimu teitei dingin aman a hun hong pia thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan thupha hong piaksak ta hen. Topan hong hopih ta hen. Amen. Amen. Theithek tungah Zekhe bok lenglang, a khel a tom si, a puan in la khuh suk lai si, a puanpi tawh kahto kei le hong kilawm lo peuhmah ding ahih tak ciangin a puanpi mah tawh kahto, a siahdong puan mah tawh kahto lel. Tua tawh ngak teutau, nai bangzah ngak cih pen kigen lo, a nai maw, a nai kigen lo. Aman nai bangzah na ngak ta cih pen kigen nawn lo. Ahi zong Jesu ama kiang a tun dong Zekhe tuak kik nawn lo. Amen. Amen. Jesu kiang panin na khat teitei ahih kei leh Jesu kiang panin nang i lunggulh khat teitei na ngah mateng biakinn ah hong tutu lel lecin nang a ding a hun hong tun takteh Jesu in hong lak kiaukiau ding na hi mawk ahi ve. Topan thupha hong pia ta hen. Topan thupha hong pia ta hen. Lawm aw, hong pusuah sansan ken, Jesu in hong lap lo kha thei ding hi na ci vo leh. Amen. Hong kheng kha thei ding hi. I pusuah laitak khawng, Jesu nang kiang hong hawh phei nop laitak khawng, hong dak phei nop laitak khawng, na gei hong tut phei nop laitak khawng na hi mawk leh pusuah sansan zong na hoih lo thei mawk ahi ve. Amen. Topan thupha hong piaksak ta hen. Topan thupha hong piaksak ta hen. Jesu a lunggulh taktakte pen zingsang nai 10 a kikhawm ding ahih leh nai 5 bang a lupna tung pan na tuak khin ta hi ve. A tel i manin Topan thupha hong pia ta hen. Jesu a phat nuam taktakte Piatte pen hih lai-ah mi a so tak ciang, mi a dian tak ciang, diang au a cih takteh a kikhai pan, a kilingling pan na hi lo zaw in ah, Jesu a mu nuam taktakte pen a lupna tung khawng pan na lingling ta ahi ve. Halleluiah. Na kapkap ta mawk ahi ve. Amen. Kei Kha Siangtho in ah a thak in ah ka kha mit hong honsak in ah, a piangthak sitset ci lian mah a, Jesu tawh a kimu thak bang lian mah a, Kha Siangtho in hong hopih lian mawk ahi ve. Nitak bang ka lup ding takteh lupna tungah man ta, kap ta. Tua lumsuk ding lian pen Kha Siangtho in, "Ei ka tapa, nang kei hong lupsan ta ding maw?" ci ziau in ah, tua leh, "Eh, hi mah ve e," ci, kei zong ka thunget zom kik, ka kamtuam zom kik, khala khawng kei le khala sa phot, lup khuan ngah lo. Ka lupna pangah ka khe khat vei khala sa ziahziah, Kha Siangtho tawh holim. Nai 9 a Kha Siangtho in tua banga amah tawh holim khuan hong piak pen nai 3 bangte ihmut khuan ngah pan ka hi ve. Amen. Amen. Kha Siangtho in na lup ding nangawn pen aman na lup ding hong phal nai loh hun khawng a omteh ut lo pipi in lupsan sek in. Amah hun pia lecin tua munah Jesu in nang tawh na a sepkhop nop khat hong lak ding ahi ve. Nang hong hopih nopna khat hong gen ziau ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pen ni hi ni nah khatvei an ne dinga a innkuanpihte in a sapkhiat. Tua le Kha Siangtho in ah hopih lian, "Nang kei sang an hong it zaw ding maw? Kei le an koi hong it zaw?" ci-in ah thakhat a kong pan a pusuah lian ding takte Kha Siangtho hopih lian hi ci. Tua le, "Topa, kei nang tawh omkhop ut zaw ing, an sangin nang hong it zaw ing," ci ta. Tua le ho limlim in ah Benny Hinn a pusuah takteh ni 3 na pha ta ci. Amen. Amen. Dawng thum dawng li khawng tawh kham pahpah lo dingin Kha Siangtho tawh nai 3 nai 4 a kimutuah thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A ngeina dana lam kuaukuau cih dan lo dingin na lam vet le nai 4 nai 5 a khawl thei lo dingin Topan na khete thupha pia ta hen. Halleluiah. Amen. Amen. Pawlkhatte in a khut khawng a bet takteh Jesu aana luat dan khat a hih cih kuaukuau se maw kai ve. A beng lai sila ging lo vet se maw cih dan khawng maw. Tua dana Jesu pen i zangkhai loh dingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Amen. I bet leh bangci ding? Beng taktak ding. Halleluiah. I dian leh bangci? Diang taktak ding. Jesu tawh phatkhawm, Jesu a phat taktak a na dian nak leh bangzah hiam khat na tung pana tolh ziahziah ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. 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 Tunin Kha Siangtho tawh tunin a kilawmta thei, tunin khangnote tampi tak hong mu ka hih manin ah ka lungdam hi. Amen. Phatna sungah nuam a sa ta, phatna sungah a dangtak a, phatna sungah a zongsang tunin khangno tampi tak, hih sungah pawlpi mi siangtho tampi tak hong mu ka hih man kei bang ka lung a dam mahmah ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan thupha hong piaksak ta hen. Benny Hinn-te bangin ni thumthum amah tawh holimna hun na pia nai kei phial ahi zongin, tuni-in ah Kha Siangtho tawh nai lang nai khat beek tuni-in ah amah tawh holimna a la thei, a kipan thei dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Amen. Tua manin ah dangtakna in bang hong zuansak ding hiam cih leh, na dangtakna i kitangsapna mun hong tun ding hi mawk ahi ve. Amen. Na dangtakna zahzah a kap donga tuni-in ah Kha Siangtho Jesu tawh holim khawm a, maitang kituah a hun a la thei ding zong Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Zakhe pen a khut zong kham le kilawm, khut zong kham sa vet nawn lo. Tua sing tunga tuang ahih lam zong amah kithei lo. Vanleng tunga tuang lah hi sam lo napi-in nuamsa lua hi mawk ahi ve. Jesu tawh a kimuh ma nangawn amah nuamsa khin ahi ve. Bang hang hiam cih leh ama sungah bangci, amah a keu lam amah kithei, amah a dangtak lam amah kithei, amah a kisap mahmah khat a om lam amah kithei ahih tak ciangin, theithek tunga bok kekaipa pen nai bangzah bok cih pen kigen thei lo mawk ahi ve. Amen. Amen. Ahi hang hih khawng pen i kikhop khawng a nai tawh, setkan tawh na a kisem hi inah, a nai val inah tua ci un cin hong sawl hi liang keng inah. Ahi zongin a nai pongman inah, i pai tohtoh pen hoih mahmah napi in, tua i neih zahzah pen Kha Siangtho tawh tunin a holim thei, Kha Siangtho lawnna, Jesu tawh maitang kituah a holim thei dinginah Topan tunin i hun zat zahzah Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Amen. Mahni ci le khutbetna Topa pia ding hi hang. Amen. Sofa tunga tu hithiatte bang hang tawl nawn ding? Sing tunga pa nangawn tawl lo a kum lo buang sa mai takte. Halleluiah. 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 Mipite na muh takte hua lai-ah thankikpi khat vok veva, a lu hi cih zel, dak zel, thankikpi khat hua lai-ah om ve ci, pawlkhatte in tua dana mu hi tuak ai. Thankikpi khat hua lai-ah vok zeza, a lu dak zel, khe zel ci dak khat a, a nungzuite in tua dan khat a mu dan hi tuak ai. Ahi hang Jesu in Zekhe tawh a kituah ma-a Jesu in kei theithek tungah mi siangtho khat in kei hong lunggulh mahmah, sakhi in luitui luang selsel a lunggulh bangin kei hong lunggulh mahmah theithek tungah mi khat om khin ta cih tel laih tak cianga, tua Zekhe tawh a kimu dinga Jesu pen a vai tampi tak nusia in theithek phung lam zuanin hong pai mengmeng ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuninah a mu nuam a dangtakpa i dangtakna a tawm tung pan tuakkhia khin ta, a inn sum bupi sung panin a tuakkhia a paikhia ngampa Jesu in tua a kipatkhiatna thei ahih tak cianga, vai tampi tak om mah ta se leh, vai sah mahmah ta se leh, vai tuamtuam om mah ta se leh, a kho tuamtuam om mah ta se leh, painopna tuamtuam hau mahmah ta se leh, tua Jesu pen ama kiangah hong pai, amah hong ngak ta, kei tuapa tawh ka kimuh ding hun lua ta, ngaklah lua ta cih pen hua lai-a pa i dangtakna tel lua mahmah tak ciang mipite zong ana nawn loin tua Zekhe tawh kimu mengmeng dingin Jesu hong paina pen a thupi hi. Halleluiah. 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 Thu tampi tak na zak ding thupi a, Jesu tawh na kitel ding thupi zaw lai hi. Pasian thugen siam tampi tak na ngaihkhak ding thupi a, na kimuhkhak ding thupi a, na kikholhkhak ding thupi a. Ahi zongin Jesu tawh kitel tawh na kitel mahmahna pen Jesu in deih zaw lai hi. Amen. Topan thupha hong piaksak ta hen. Topan thupha hong piaksak ta hen. Thugen siamte ngai dingah nong pai leh thugen siamte a pai khit takteh nang keu zel ding. Lasiamte ngai ding nong pai leh lasiamte a pai khit takteh nang na la dangtak kik zel ding. Ahi zongin tuate hong tonpihpa Jesu tawh nong kimuh sawm den nak leh tuate khitteh nang pen nel piah nel ding hi leuleu ahi ve. Na sathau pen tak piah tak zuazua ding hi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Lasiam tampi tak zak ding thupi a, lasiam tampi tak i sunga sathau a neipa Jesu tawh nong kimuh dia thupi zaw hi. Pasian thugen siam tampi tak in na mai-ah thu hong gen ziahziah ding thupi mahmah, na ngaih keikai a, tai tampipi pan nong delh ding pen a thupi penpen hi a, tua sang a thupi zaw lai khat om a, tunin tua hong tonpihpa Jesu tawh nong kitel mahmah ding pen a thupi hi ta hi. Mani na cih leh khutbetna Topa pia ding hi hang. Halleluiah. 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 Topa nang omna peuh ah lawm hoih khat nei ngige ing. Vul in kun, kun kha kun cih om ngei lo, om ngei lo, om nawn lo, om pakpak nawn lo cihna hi. Topa tawh omkhopna pen keu ziauziau cih bang om nawn lo. Nel toto hi ta mawk ai ve. Halleluiah. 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 Tuni-in ah i gen nop bangbang, gen khuan ngah i takcia chairman nun hun a zat nop bangbang zang ding, a hun a zat nop tantan hong zang ding ci-a hong thu hong piaksa hi-in ah, i gen nop peuhpeuh Kha Siangtho in hong pulaksak peuhpeuh pulak khuan a ngah ta i ta ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei zong hih Jesu tawh ka kitel sansan ah a nih veina lawnna ka ngah khit tak ciangin ka inn panin ah hong sawlnak le ka lupna panin ihmu thei nawn loin tai nih tai thum a gamlana munah kha mite kiangah, ka lawmte kiangah va tai vingvengin thu ngen khawmin Pasian phat khawm peuh leng ka vai tampi tak hong veng den kei maw kai ve. Tua bang danin i delh hun zong om hi. I taitai hun zong om mah hi. Ahi ta zongin tunin a thupi penpen ah tuni-in nang tawh hong omkhawmpa tawh holim khawm thei a, ama aw i zak dongah amah i ngak ngiungeu ding zong a thupi ta hi. Lai Siangtho simin ah tunin Lai Siangtho sunga Jesu aw vekvek hi mawk hi ven. Tua Lai Siangtho tawh tunin simin Jesu tawh holim thei lecin tunin ah na kha dangtakna zong aman tui hong tulh thei hi. Halleluiah. Na keuna aman hong thei hi. Amen. Amen. Tunin Lai Siangtho tawh a kimaituah ding zong Topan thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho simna zong cimtak bawl lo a, mitkham ihmutsan cih bang nei lo a, tunin Lai Siangtho simna tawh zong tunin Pasian tawh a kimaituah den thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Khangnote pen lawpna manlang, lungdamna manlang, tua khit takteh bangci hei ci leng hei a ci lianlian thei khangnote pen om hi hang. Man hi, tua pen a man hi. Tua bangmah in tuni-in ah Topa khephung ah hun pia giungeu i cih pen Lai Siangtho simna tawh zong tuni-in ah hun a pia thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho tawh na kha tui, na kha hai pen tui a dip thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Jesu Khazih in tawh i kimuh a kipan in ah ei pen a kidim pah nei lo zaw in ah hai hawm khat hong kipia pah lian ahi ve. Tua na hai pen na dipdip ding Topan tunin hong deih hi. Amen. Thungetna tawh i dip ding pawlkhat om a, Lai Siangtho simna tawh i dip ding pawlkhat om a, bangci ding, lasakna tawh i dip ding zong pawlkhat, tua hai sungah i dip ding pen Topan hong lunggulh mahmah hi. Amen. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Ka gospel pai cilin ka hai-ah tui na tam khol lo ahih tak cianga la dawng khat le sermon khat khong ka neih tawh gospel ka pai pen min hun nih hong piak dih ve a lau mahmah ta kai ve. Bang hiam cihleh khat khawng bek nei mawk ih tak cia. La dawng khat ka neih pen tua tawh gospel pai in ah tua val lah tam theih khol lo kai tak ciang tua tawh gospel pai in bangci pai zen ka hiam cihleh sikinen zuak kawm in ah gospel pai hi. Nang gospel hong pai maw cihleh hi lo, sikinen zuak. Sikinen zuak maw cihleh gospel pai. Bang hang ei a, ka hai na tam nai tak lo ei tak cianga min gospel hong cileh i gen ding om kei leh ei kizum ding hi mawk ta. Tua bang dan nangawn in ah kei pen gospel a na kisin ngei ka hi hi. Tua men tuni in ah hiah khangnote pen a zi a thinpih pilna nei, tuni in ah Mangpau siam, Manglai thei, tuni in ah noteng, note pen tuni in kote bang hi lo in ah tuni in Jesu tawh nong kimuh a kipan Mangpau tawh pau ziahziah thei. Halleluiah. Manglai sim ziahziah thei, thuthuk nono sim thei, la e ziah computer te lakah phone te sungah thu tuamtuam Pasian thugenna, Pasian kammal zaknop nono tampi tak om ta. Tunin no pen hampha mahmah ta hi uh teh. Halleluiah. Halleluiah. Topan i phone te a zang siam din thupha hong pia ta hen. Amen. I YouTube laite pen a zang siam din Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Na channel te pen tunin Kha Siangtho tawh kizopna zong tampi tak kihong hi. Tua men channel a hong siam din Topan thupha hong pia ta hen. Thei ta te maw na kici vo le guai. Amen. I dangtak taktak nak le phone sung pan zong tunin Pasian aw, Pasian kammal kiza thei ta hi. Amen. Naitakin Pasian tawh, Jesu tawh tunin i kimuh theih nading, Pasian in tunin a hun zui-in, a khang zui-in ah, a gam zui-in ah, a mun zui-in ah, Topan tunin eite pen ama thupha a sangte dingin eite hong koih ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Mani na cih le khat le khat na kian uh la na lu na kikunsan vo le. Amen. Zekhe, Jesu a gei hong tun takteh Jesu in pokpawpi dana mu lo, thankikpi dana mu lo. Zekhe pen hua lai-ah hong ngak ta cih pen aman a kha mit tawh na mu khin ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu na dangtak zawh, tuni-in gupna na ngah loh na kitel zawh, ni bangzah kha bangzah pha ta cih pen Jesu nang hong tel gige hi. Tuni takin ah na dangtakna khat teitei tawh inn lam zuan dingah hong pai na hih nak leh Topa'n tu, Jesu in ah tunin nang tawh tunin na vai khat a hawm dingin amah pen tuni takah amah vai hong hawm ta hi ve. Halleluiah. Amah hong paupau ta hi ve. Halleluiah. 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 Hih pa pen a lawng ahi ve. Hih pa pen a khui bek a hong kizang ahi ve. Hih pa sungah a paupau pen tuni-in ah eite tuni-in ah tui thak hong dawnsak nuam hi ta hi. An tak hong nesak nuam hi ta hi. A kammal tawh nang pen hong phung vuhvuh nuam hi ta hi. Amen. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Bangtan vei sawt ta, bangtan vei dangtak ta, ahih kei leh bangtan vei tuni-in ah kha sungah kalsuan ta, tai bangzah pai ta. I mawtawte sungah meter kipia ahi ve mate. Oh, meter, mawtaw na lei takteh parking lian ahih leh bangmah tai a pai nai lo, parking lian a kilei hi a. Ahi zongin nang tat nai zahzah, tai bangzah cih khat tawh a tua meter tawh lei-in mawtawte kiteel hi. Tuni-in Jesu in nang tai bangzah, tai tul bangzah mawhna sungah na pai khin phial zongin, tuni-in Jesu in na pha tantan, na tai tampi takte en nawn lo zaw in, nang tawh na kimuh nih ni pen Jesu in zero panah nang pen khatna tawh nang pen parking a thak sinsen a hong zang thei pen Jesu khat om lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang pen tai tul tampi tak mawhna sungah maw, leitung nopna sungah maw, khangno gualnopna sungah maw, vai khat peuhpeuh ah maw, tai bangzah pai khin ta cih pen na meter om kha mah ding hi. Ahi hang Jesu tawh nong kimuh ni pen, Jesu in nang pen na tai pen zero a hong koih kik dingin khat a hong taisak kik nuam. Nang pen a masa sang a hoih zaw a Topa'n hong zang nuam. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin Jesu tawh i kinaih nak leh, Jesu i lunggulh nak leh, Jesu i dangtak nak leh, tunin na mai-ah mi tai bangzah pai ta, tai tul bangzah pai ta cih kisai lo zaw in ah, tunin Jesu tawh i kimuh thak a, Jesu kiang i din thak a, Jesu tawh tunin i kizop thakna i ni a kipan pen na tai pen khat a tai zong hi nai lo, meter khat zong a pha nai lo a, Topa'n nang pen a parking a tha lihleh a nang pen hong zang nuam hi ta hi ve. Halleluiah. A tha lihleh ci vo le. A tha lihleh. Amen. Amen. Zani mun khatah va pai in ah, bang company a hoih lo mahmah. Cinpu i company paina bang hi pak hi ta i mawtaw kiman kizaihzaih nate. Ha? Mercedes. Mercedes company a va pai. Tuate pen ka et uh takteh bangmah zong a kizang nai lo. Pawm heha khong na om. A lawk heha khong na om in ah, a neu ceuco khong na om in ah, hoih thei ci taka hoih thei. Kei bang tua va pai phei in ah, Cinpu hihte man hong zaih deuh. Zangkong ah ka et et ding. A tuang ding hi nai lo kai ve. A lei ding hi nai lo maw. Man hong zaih deuh. Zangkong ah ka innkuanpihte ka lah ding ci lai zen kai ve. Ka lei zawh loh ding nangawn, ka lei nai loh ding nangawn, a man kizaih a kei tha ngah mahmah kai ve. Tunin Jesu nang a sisan tawh hong lei a tanu a tapa pen nang tawh a kimuh ni lianin nang pen parking a thak lian a nang pen a tit setset a nang pen hong zang nuam pa pen tunin ah na kiang hong tung ta hi. Nang hong paisan nai lo hi. Halleluiah. Nang hong kinusia nuam lo hi. Amen. Tua hi tak ciangah kei dokhupte nungah kei hong ding pan kai ve. Amen. Tuni a Jesu tawh hong kimu thak dingte pen parking lehleh a inn a ciah ding ta na hi ve uh. Halleluiah. Topan thupha hong piaksak ta hen. Topan a telsiam i man thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tawm om lai, i zom lai dia, siamah. I zom lai dia. Oi hi maw, om lai, om lai, om lai. Jesu in ah Zekhe pen pawlpi ua thankik dan a mu lo. Zekhe pen Zekhe ci pah lian mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hei, naupang vai luate, zezente, lawmlawm nang, cia ulianpi khat, mihaupi khat, a khawnpi khat, mangpi khat hi lai a, vuandokpi khat hi lai na bawh kekai zong ci se loin, Zekhe pen Zekhe ci suk ziau lela, itna tawh hoih taka sama hong kum suk mengmeng. Na inn ah kong tam ding hi ci lian. Halleluiah. Khut beng a Topa pia ding hiam? Amen. Halleluiah. Halleluiah. Bangzah vei kikhawm, bangzah vei tentan kah, bangzah vei thu ngai cih sangin Jesu in na inn ah kong tam ding ci-a nang tawh hong ciahkhop nop pen a thupi hi zaw hi. Tua Jesu tawh na inn ah i lut ding thupi zaw hi. Amen. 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 Thangah mahmah a ciah cih sangin Jesu tawh tonkhawm lenlen a ciah cih bia thupi zaw ding ahi ve. Nuamsa lua in a dente ciah hethat cih dan sangin Jesu tawh nuamsa mahmah in a ciahkhawm ding bia thupi zaw ahi ve. Amen. Amen. Na thukim hia? Thukim lua. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei te nuamsa mahmah in Jesu pen inn biakinn a cian zel cih dan khat na om thei tuak mawk ahi ve. Khat veivei te tha ngah lua mahmah in Jesu pen kinusia lingleng zel cih dan khat na om thei mawk ahi ve. Tuni taka hong pai teng pen Jesu tawh a ciahkhawm nuam a, sakhi lui tui luang siasia a lunggulh teng pen tuni in ah nang zong tua bangin ah Jesu a lunggulh ah hong pai taktak na hih manin Topa'n tuni inn sungah vaipi khat hong hawm ta ding hi. Zekhe, pai, ciah ta ding ci lian maw? Ka laisai dihdih cei. Hih pa a khawn, mi gina lopi, mi sum a vala a ngenngen pa lo maw? Hih pa pen mi tawh kibang lo, mi a sang a zah tampipi a ngen zaw pa lo maw? Sia, hih pa in a koici ei ngiak ngam ding? Farisai ten hong sai lo ding maw? Saduke ten hong ke lo peuhmah lo ding maw? Ci lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in, Zekhe, hong kum mengmeng, tuzan na inn ah hong tam ning, ci-in ah Zekhe zong lungdam takin theithek tung pan kumsukin Jesu i aw za ahih manin, Zekhe, hong kumsuk mengmeng in, na inn ah tuzan kong tam ding hi, ci-in ah Jesu in a zot takteh Zekhe a lungdam lua mahmah in kumsuk mengmeng in ah a inn ah ciahpih ziau lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Hua lai pana tai tampi tak, khua tampi tak hong zui netnette pen Jesu a lungdam lo hi loin, hua lai-a Jesu a phatphat a, Jesu phat a hong awngte tungah Jesu a heh hi peuhmah loin, amah a keu lam kithei, amah a hawm lam a kithei, amah pen min a pampaih khit lam kithei, amah pen min hong nusia ta, ka vengten zong hong ngen nuam nawn lo, khulsei tentan om napi in kei ka vengten zong hong ngen nuam nawn lo, cih bangah amah kinuaksak se loin, Jesu ka muh mateng cin mi a nusiat khit nungah amah hong pai kheukheu a, theithek tungah hong tuang kiukiau a, miten kei thankik bang nong mu mah taleh, pokpaw bang nong mu mah taleh zong, a hai in a mawl in hong mu mah taleh zong, kei tuni-in ah mawl ngam tai ngei, kei hai ngam zaw tai ngei, kei dai ngam tai ngei, ci-in ah Jesu hong ngak ciuciau pen Jesu a lungdam lua in ah, tai tampi tak, ni tampi tak, khua tampi tak kantan a hong zui ziahziahte khengin Zekhe tawh a ton ngam pa pen tuni-in eite tawh zong ton ngam ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang bangtan vei hong kikheng, bangtan vei hong kinusia cih sangin, tuni-in ah nang Jesu bangzah lunggulh na hiam? Jesu tawh tonkhop ding bangzah taka dangtak na hiam cih pen Jesu in hong tel zaw hi. Tua dah thupi zaw hi. Amen. Amen. Topan thupha hong piaksak ta hen. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua leh Jesu Zekhe inn ah hong tun taktak teh, Zekhe in, Jesu in ah nang sum bangzah nei ci phingphing lo, ci vet lo, amah tawh kisai vet lo, aman dong vet lo. Nang bangzah mi a a man lo a la ci zong aman dong vet lo. Nang tu-in ah na sum bangci zat ding ci zong Jesu in buai vet lo. Jesu deih pen Zekhe lungtang, Zekhe kikhel, Jesu hangin Zekhe pen kikhel ta, Jesu tawh a inn sungah tung khin ta cih pen Jesu in ah tua Zekhe kha a ngah pen amah lungdam ta. Halleluiah. Amah lungdam mahmah ta, Jesu angtang mahmah ahi ve. Zekhe in ah, Topa aw, tua kipanin a man lo a ka laksakte khempeuh a zah li-in ka loh ta ding hi, ci-in ah, mizawngte zong ka pia ta ding hi, ci. Dena tangvalpa, mizawngte va pia inla bangci, tua khit takteh ka nung hong zui in, ci-in Jesu in a hua hia? A hua hia? Huat pau peuhmah lo hi. Itna tawh a gen mah hi. Ahi zong tua pan a vai, tua teng khempeuh vaihawm ding le sep ding le tua teng hih diudeu ding pen kei kilawm keng. Kei tua banga ta phingphing ding, kei tua bang hi nawn keng. Kei ka neupa kipan Sunday school a khangkhia. Kei pen thukham a zopa, Farisaite sa a sai zo, Sadukete sa a ke zopa. Kei tua teng tawh sem dingin kei pen tua dan buai zo nawn kei ning, buai man nawn kei ning, Jesu ta ta ci lianin na nusia vingveng kha mawk hi. Pai zozo mawk, Jesu paisan veuveu mawk. Tunin na dangte tawh a buai mahmahte pen khat veivei teh Jesu kinusia kha pahpah hi. Na buaina khempeuh Jesu in hong thei lua hi. Na haksatna khempeuh Jesu in hong thei lua hi. Topa, kei nang tawh loin inn ciah nawn kei ning ei ci henla a khe na pom bikbek leh tua Jesu in a tuankhia dia. Hei, dengdang cei tangval nang kihoihsak mahmah. Kei khe khong hong lenlen kei, kei ka vai tam ei, ka vai sa ei ci a paisan dia. Paisan dia. Paisan lo ding hi. Tuni-in ei vai khempeuh suahkhia in Jesu a beel zaw dingin Topan thupha hong pia ta hen. I vai khempeuh koihkhia photin, i zing cianga i vai ding khempeuh ngah photin, tuni-in Jesu tawh ciahkhawm nuam na hih nak leh tuni-in na inn ah Jesu hong tam nuam ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka tate, Jesu aw, nang tawh loin ken vaihawm thei nawn kei ning. Ka tate ading nang inn ah hong ciahpih nuam ing na cih leh tuni-in Jesu pen na tate hangin na inn ah hong tam ding hi. Ka pasal, ken tan nai nawn kei ngei, bangmah thei nawn kei ngei, hih thei nawn kei ngei, ka kah ka hang kah bek hi ta ei, ka khitui nangawn om nawn kei ei Topa. Nang tawh loin kei inn ciah nuam nawn kei na cih nak leh na pasal vai-in Jesu zong na inn ah hong tam nuam ta hi. Halleluiah. Zekhe a innkuanpihte in zui lo hi. Zekhe a inn sunga ten amah a paikhiat lam zong thei kha lo hi. Ahi zong Jesu tawh Zekhe hong ciahkhup takteh tua a innkuanpihte nangawn Jesu a thei kha lo, a phawk kha lo a innkuanpihte nangawn Jesu in amah tawh kisimin innkuan khatin sangpah lian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin na dangte khempeuh sangin Jesu i inn ah a ciahpih ciauciau thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. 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 Topa, ka nute thu ka ngetnget hang, kei Pasian phat a hih khong ka lamlam a, ka diandian hang, ka nute tuibuk khong buai lai, za khong buai lai, sahdah khong dahdah lai, aktui dah bangin sahdah tawh dahdah lai. Ken bangmah tat nai keng, ka gen hang la ka nute in kei naupang khat phei ci-in a tuibuk tawh hong phih phei lai. Ken tat nai nawn keng Topa ci-in naupangte tunin Jesu na ciahpih nop nak leh na inn sungah na nute adingin Jesu na sap nak leh tua vai hong hawmpih ding hi. Halleluiah. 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 Tua nangawn Jesu in hong awlmawh hi ta zen ahi ve, tunin Jesu a khote pen. Amen. Topan thupha hong pia ta hen. Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khatvei siamah khat tawh, a min bel hong gen zen kei ning in, hih khawng hong pai ngei in ci-in ah, siamah khat tawh bus car tungah Zangkong ah mun khat ah tentan khat pai khawm, misi khat ngal a tuang khawm. Sia Lian Pu, ka sanggampa ka cih nading mahmah thei nawn kei ngei. Ka hih theih khempeuh tawh sum tampi tak ka bei, ka thunget zawh sawt lo mahmah ta, ken ka cih nading thei nawn kei, Sia Lian Pu, ka sanggampa tavuan na la o, hong ci kuau mawk ahi ve. Siamah, na cih takpi maw? Hong ap takpi maw? Hong ap takpi maw? Ci ken zong dawng phei pah, kei pen a manlang pawl ka hi kei zong. Tua bang dante pawl pen kei zong a huh nuam mahmah pawl ka hih ciang maw? Mi hehpih lua ka hih ciang maw? Mi pen piangthak le deihsak lua ka hih tak ciang kei zong, siamah, na cih takpi maw? Kei nong ap takpi maw? Ci. Siamah, nang hih theihna khempeuh le nang hatna khempeuh le nang siamna khempeuh le nang thunget zawhna khempeuh le na antan zawhna khempeuh le na sumpiak zawhna khempeuh tu nang a songpi ta maw? A songpi ta mai mah kai ve, i sanggam zezen ahi hang, tua zah val ve a cihna ding a kithei nawn lo ahi ve, hong ci kuaukuau sai ve kei. Kei zong tua le, aw, siamah, tun Topa na hong sem panin cei ci lian kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Nang vai a bei takte Jesu hong kipanpan ding hi na kici vo le. Amen. Amen. Khangnote, vai sah lua cih dan khawngin ah pau kokko se lo ding. Na vai khempeuh nang bangmah hih thei nawn lo na cih takte Topa nang a dia vai hong hawm ta ding hi. Halleluiah. Na nasepna khawng thangah kei vaw, thu ka ngetnget hang piang thei kei vaw, thungetna tawh ka hih hang piang thei kei vaw. na cih kuaukuau teng khempeuh pen nang a vai a bei takteh Jesu hong kipan dingin a zah nih nai khat a 15 ngahte 30 ngah dia Topa in hong bawl thei hi. Jesu tawh na ciahkhop ding thupi zaw hi. Jesu tawh sai na lutkhop ding thupi zaw hi. Jesu tawh na i sepkhop ding thupi ta hi. Amen. Amen. Ka tate a ding ken tua zah taka ka thunget pen ka tate ahi hang ka sungah ahi hangin ah ken tat nai nawn keng. Hei, pastor-te, no tavuan la vo, ci kuaukuau lo zaw dingin nang a vai hong bei takteh Topa, kei hi ci ing ei cin Topa kiangah hong kho ziau lecin, hong kingap hei lecin Topan baihsa peuhmah hi ve. Amen. Baihsa peuhmah hi ve. Baihsa peuhmah na ci vo le. Halleluiah. Halleluiah. Zakhe tangial pen singkung tung panin hong tuakkhia a, Jesu tawh a inn sung tum takteh Jesu in ah tua teng hong kihoho in ah, Jesu in ah lungdamna thu hong gen behbeh lai in ah, min hong zuan, hong min zong pawlkhat in hong hui phan in ah, tun hih pa pen hei, a sipawnsa kisam a, hih pa a zawlbawl, a zawlbawl ahi ta ve, ci-in a hui phan ten hui phan ziahziah. Hei, hih pa pen inn kisam a, he, tua dan ahi ta ve, ci-in a hui phan dingte hui phan ziahziah. Nungzuite bang kisap tam ngel ve, a innte, a innkuanpihte khu om kei lai hi ve. Zakhe pen hau mahmah ci mawk leng, a hui phante tua bang danin hui phan lian leh a man dia, man hi, hui phan thei ding hi. Ahi hang Jesu in tua ama neihsa khempeuh sangin a neipa kha thupi sa zaw ahih manin a neipa tawh a inn ah hong tamkhop ding Jesu in khensat ta hi. Amah a kihui phan ding, amah a kiko ding sangin Jesu in tua Zakhe hong pianthak ding pen aman deih zaw ahih manin Zakhete innkuan hong teel ziau lel ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Zakhe in tua kipanin a zalin ka lo ding a cih leh a za kem, a za khempeuh a gei a teng kiho. Tua Jesu nung a zui mi zong honpi khat zong hong kithei ta. Zakhe in tun sum hawm ta ding ci a i cih leh Zakhe hong kisamkhia. Zakhe, hih lai-ah mi tampi tak om ve ci. Hihte bang hi ei a. Zakhe in tun a zalin ka pia ta ding hi na cih tak ciang ko sum ngen ding hong pai ta kai ve vua a cih leh Zakhe in, "Didiu cei, dena ka cih hi na tun ci nawn lo," ci-in khel kik loin tua mizawngte hong pai zahzah pia ziahziah, pia ziahziah lel ahi ve. Kikhel taktak i cihte pen Jesu in pia in ci nawn loin aman ka pia ding ci zaw hi. Mi sawl, mi cih, mi nget ngak lo a, Jesu tawh a kitel mahmah takteh Zakhe in tua mizawngte pia ziahziah takpi mawk ahi ve. Aman a mawhna tam lo mahmah, amah pen gina lo lo mahmah, mite lakah a sep penpen ahi lam a kitel takteh Zakhe in a zah li nangawnin loh zawh nading hileh ka loh ding hi ci a kammal pen a taktakin cimawh teng, mi genthei teng, meigong teng hong pai a sum a dawh lian leh lawmpan ka cih mawkmawk hi ei ci loin pia ziahziah mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topan mi sawl kul lo a na sungtawng pana Jesu Khazih ah na kitelna, Jesu nang hong it lam, Jesu nang hong san lam, Jesu na mawhna hong maisak lam, Jesu tua Abraham te innkuan khat hi ta ei ci a pulak lian a kipan Zakhe in ah tua a neihsa khempeuh sangin Jesu manpha sa zaw ahih manin tua khempeuh a kinget ziahziah, a kidawh ziahziah tak nangawnin Zakhe tha ngah lua in a selna khempeuh panin zong hih ka sumte zong hih teng om lai hi ci-in ah Jesu mai-ah nget kul loin pia ngam zaw hi. Piangthak taktak, kikhel taktak, kisikna man taktak pen lohkik nopna taktak na sungah hong po pah ding hi. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Tapa taimangpa bang ci a, kei pen na tapa nihna hi lel ka hih teh kei sang na it zawk ding hi na nasemte, kei sang na it zawk nading thu om kei ci laulau se lo hi. Kei pen na tapa nihna hi lel ka hih takteh bangbang hi ta leh tun kei zong sang ta na hih takteh hih teng khempeuh kei a hi dei ve, kei thu hi dei ve maw ci phei pah phuaphuau lo hi. Pa aw, kei na ta nong cih nading zong kilawm nawn keng. Na nasemte tawh kibangin kei hong koih ta in ci-in nasem silate tawh a kizakim bangin amah pen kiniamkhiat in a pa kiang hong zuan hi. Amen. Ahi hang ama kiniamkhiatna pen a pa lungdam lua mahmah ahih takteh ka tapa, nang tua banga ken hong mu lo. Nang pen ka ta, ka ta bang kong mu a, Nang pen ka ta nihna na hi a, ka ta nihna bangin kong mu a, nang pen ka gam luah a hawm ding, ka gam a hawm ding ka ta nihna mah bangin nang kong mu hi, a cih tua bangin mu ahih manin a pan zungbuh hoih penpen pia, khedap hoih penpen buhsak a, halleluiah, puan thakte a silhsak ziahziah pen a upa hong ciah takte a upa kikhel bawl mawk ahi ve. Pa, kei tuni dong ciang na na semin na tute kong cinsak a, gamsate zong a mawkna ka nesak kei hi. Bangmah ka ci kei hi. Cidamin bittakin na tute inn hong tunpih in. Kei pen sungtum pusuakin guahzu nisa a thuak pai lo ka hiam? Bang hangin kei a ding khat vei bek pawi hong bawl lo na hiam? Ci kuau kha mawk ahi ve. Amah na nau hi a, amah pen tun a sisa hong tung kik hi a, amah a sisa hong thokik na ta, na nau pen lungdam lo mahmah ih mana tun bawngno thau a gawh hi, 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 ci-in a pan a u hehnem lai ta zen hi. Amen. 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 Pa maipha ngah i cihte pen a sem a kisate, a sem zote, a pia zo a kisate, pil a kisate, siam a kisate i sangin a kiniamkhiat lungtangin Pa hehpihna a sanzawk lam tuninah tapa taimang tungtawnin mu thei hi hang. Amen. Amen. Tua hi Jesu dangtak i cih pen. Jesu na dangtak mahmah nak leh tunin nang pen kei a tua ci kai ve, kei kum tampi tak a tua ci khin kai ve cih dan lam nei lo zaw inah kei tuni-in tua silate bangin kei hong koih lel in, tuate tawh kibangin a nong nesak in, ci-a amah i teelna man a pa na zak semsemte a pa lungdam semsem ahih manin go mengmeng unla ka cihte go mengmeng un, ne mengmeng ni, ci suk zaw lai ve. Halleluiah. Zungbuh khat hong la, pia mengmeng un. Khedap hong la mengmeng, bulhsak mengmeng un ci-in a pa i hehpihna pen manlang tektek lai mawk ahi ve. Halleluiah. A piak nopna, a pawi bawl nopnate manlang tektek zaw lai mawk ahi ve. Tua ahih manin Pasian mai-ah tuni-in kikhelna man, kisikna man taktak tawh i lut nak leh i pan tuate sang a nasia zaw in ei pen thakhat thu in hong hausak thei lai hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Thakhat thu in a pilin hong koih thei hi lai mawk ahi ve. Amen. Thakhat thu in na zah, thakhat thu a khang dinga Topan nang hong bawl thei lua hi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Tunin a nunung pen inah Zekhe a tuanna singkung pen nahtehte lakah a ham pen ahi ve. Nahtehte lakah bangmah a kizang thei lo pen ahi ve. Nisa tawh kimu leh, kilokhia nisa tawh kimu leh bangci a keu pah ahi ve, ham citak a ham ahi ve. Kawbat sangah a hamzaw ahi ve. Tua mah bangin Adam le Eva in kawbat sangah a hamzaw, nahteh tawh hong kisel pen nai khat zong a khom loh lam Pasian a tel mahmah takteh tuu khat gawhsak a, tuu hun tawh a sel tak ciangin a ham khempeuh hong bei ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah bangin tuninah Jesu Khazih tawh i kimuh ni a kipanin na tuanna theithek kung bangin na nuntakna ham na kisakna, mi adingin dongkhol hong kisakna, mite nang hanga ham a kisakna zong tampi tak om kha ding hi. Ahi ta zongin tuninah na tuanna a ham mahmah theithek kung paninah kumkhia a tunin Jesu tawh inn ciahkhawm nuam a, Jesu tawh tunin Abraham thupha sangkhawm nuam a, tuni-in Zekhe bangin i innkuaninah tunin a kikhel minthak i deih leh tuni-in Jesu tawh kimu dinginah na theithek kung tung panin a ham mahmah na nuntakna na nusiat nop leh tunin a mai-ah thu ngenkhawm nuam hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kei zong ka tuanna singkung a hamdan nam khat na om hi. Tunin sanggam nu le pa nang zong naute na hamna pawlkhat na tuanna ham mahmah na kisa kha ding hi. Na cimtak mahmah khin kha ding hi. Ahi zongin tunin tua tung panin Topan hong samkhia ta hi. Halleluiah. Topa aw, ka nuntakna uh, ka bangkua uh, ka sanggamte, ko naute hih bang ut nawn kei ung, hih a ham theithek teh panin, theithek kung tung panin kei hong tuak ta ing ci-inah tuni-in i lungtang sungkhia inah Topa mai-ah tuni-in ama mai-ah kilui nuam i om leh tuni-inah na omna panin hong dingkhia un. Amen. Thu ngenkhawm nuam hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tunin Topa Jesu inah, Zekhe aw, nang hong kumsuk in, na innah kong tam ding hi cih bek loin, hih innkuante zong Abraham suante khat hi ta hi ci-inah, thakhat thu in dena theithek kung tung pana a sapkhiatpa a ni bei nai loin Abraham suan pia thei ahih leh, tuni inah khuavak ma in eite zong Jesu inah Abraham suan, Abraham thupha a sang dingin eite hong khel nuam ta hi. Nam in hong laih nuam ta hi. Amen. Halleluiah. I omna tek paninah ding ni. Kha Siangtho hong pai in, tua la i thei hia? Topa phatna la khat sakhawm inah tuni in a nunung pen thungetkhopna nei ni mate, ci ni leh. Lungdam a ngei. A tom khat maw, ki-apna la khat om pak dia. Topa khephung i zot nadinginah a tomkim i late khat maw, ki-apna late khat sakhawm dih ni. Tuni in hih santakah na vekpi un zong kong ci kei hi. Tuni inah na innkuan sung i nuntakna, i tate hang maw, ahih kei leh i pate hang maw, ahih kei leh nangmah mah nuntakna sungah maw, tuni in theithek tung kung tunga a ham mahmah theithek teh tawh a kisel Adam le Eva te bangin tunin a kisel theihna a om nawn lo. I nuntakna sungah tunin Jesu in hong khel nuam hi. Halleluiah. Nang hangin na innkuan min thak hong kikhel ding hi. Halleluiah. Nang hangin na tate a min thak hong kikhel ding hi. Amen. Abraham suante khat hi cinah Jesu in Zekhe tuninah a min a khelsak bangin tuninah eiteng zong a om sunsun teng, halleluiah, a om sunsun teng Topan tuninah i innah i tun tak ciangin min thak tawh hong ciahsak nuam ta hi. Amen. Halleluiah. Topa aw, kong bia uh hi. Kiniamkhiatna lungsim khempeuh tawh kong bia uh hi. Topa aw, Topa aw, kiniamkhiat in, kiniamkhiat in, na khephung kong nai laitakin, na khephung kong nai laitakin, Kha Siangtho hong kibuasuk in, Kha Siangtho hong kibuasuk in, hong kibuasuk in, Kha Siangtho hong kibuasuk in, nang kong biak laitakin. Amen. Nu le pa, sanggam u le naute, tuni-in ah Jesu tawh a thakin ka inn ah Jesu hong tam in, Jesu tawh ka innkuan un ah tuni-in Abraham-te innkuan hong kicihna ka ut hi. Abraham suante khat ka hi hi cihna min thak khat ka deih hi. Ci-in ah tuni-in lunggulhna a neite tuni-in ah a mai-ah hong pai un. Thu ngen khawm nuam hi hang. Zekhe thakhat thu in kisik kik in, Zekhe thakhat thu in a mawhna kikhel lian in, lohkik nopna tawh Jesu mai-ah a neih khempeuh tawh hong kilui bangin, tuni-in Topa mai-ah na kilui nop nak leh Topa in tuni-in nang hong sam hi, nang hong ngak hi. Halleluiah. Naupangte, Jesu in tuni-in ah na inn ah nang tawh hong tam khawm nuam hi. Naupangte ci lo hi Jesu in. Naupangte ka kiangah hong pai ding kham kei un. Naupangte zong Abraham suan in Topa in hong khel thei hi. Abraham thupha hong pia thei hi. laitakin. Zekhe mikina lo min a huat a cimtak. Zekhe nangawn Jesu in amah zong a kamsuan kha ding ci hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho hong kivuahsuk in. Amen. Halleluiah. Kha Siangtho hong kivuahsuk in. Nang kong biakpiak laitakin. Nang kong biakpiak laitakin. Topa aw, kong pia uh hi. Lungsim khempeuh tawh. Lungsim khempeuh tawh kong pia uh hi. Topa aw, kiniamkhiat in. Topa aw, halleluiah, kiniamkhiat in. Halleluiah. Na khephung kong nai laitakin. Halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho hong kivuahsuk in. Halleluiah. Kha Siangtho hong kivuahsuk in. Kha Siangtho hong kivuahsuk in. Halleluiah, halleluiah. Nang kong biakpiak laitakin. Na maipha, na maipha hong musak den in. Na maipha hong musak den in. Tuni-in ah Jesu kiang nong zot ciangin, Jesu ka ciangin Pasian maipha ngahte hong kici ta hi. Pasian hehpihna a ngahte hong kici ta hi. Jesu in ah tuni-in na inn sung tung leh, tuni-in innkuan hong kikhelsak ding hi. Paul in ah thongkong cingpa kiangah, nang Jesu na up leh na innkuan un gupna na ngah ding uh hi, ci hi. Tuni-in sanggam, naute, ute, nute, pate, nang hangin tuni-in na innkuanpihte in gupna ngah nuam ta hi. Nang hangin ah Jesu in na innkuan sung gupna pia nuam ta hi. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Na maipha hong musak den in. Halleluiah. Na maipha hong musak den in. Nang kong biak. Halleluiah, halleluiah. Sharabala. Topa na tanu, oh, hong lunggulhna, na tanu na kiangah Topa hong ciah hi. Topa ahihna khempeuh Topa tuni-in ah bangmah hih thei nawn loin na kiang hong ciah ta hi. Oh, ka kitangsakna Topa, thei Topa Pasian. Oh, ka lunggulhna sa zong Topa tuni-in ah nangman kong pian laisak a nang sem in. Oh, ka thun ka nuntakna teng kilaisak thei. Oh, ka siatna uh Topa Pasian, kum tampi pai ta mah sa leh Topa nang ka kimu. A thangtakna uh pia thei ka Pasian na tung lum. Oh, Kha Siangtho. Kha Siangtho, Kha Siangtho, hong kibuaksuk in. Amen. Kha Siangtho, hong kibuaksuk in. Kha Siangtho, hong kibuaksuk in. Amen. Nang kong biakpiak laitak, na maipha, na maipha hong musak den in. Na maipha hong musak den in. Topa tuni-in na tanu zong nang tawh a inn ah hong tangkhawm in, a inn ah nang hong sem ta in. A innsung nang vai hong hawm ta in. A innsung Topa nang hong nei ta in. Ka siangtho, Halleluiah. Ka siangtho. Topa tuni-in ah na tate Jesu Topa ka pia hi. Pa aw, tuni-in ah na tanute, aw, tuni-in Jesu amau inn ah hong tang inla, amau innkuan sungah a nu a pa a ding, a sanggamte a ding, Topa aw, tuni-in ah nang amaute tawh hong ciahkhawm ta in, hong tangkhawm in ci-in hong zawn ung Jesu. Jesu nang hong zawn ung. Halleluiah. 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 Sanggamte aw, na om omna panin tua Jesu na ko in. Tua kipanin na innsung, na pangkua sungah, na sanggamte, na nu na pa ahi zongin, na tate a ding ahi zongin, Jesu aw, nang tawh tuni-in inn ah ciahkhawm ta ding, nang ka inn uh hong tam in ci-in ah, tuni-in a ham mahmah na innkuan sung, a ham mahmah na theithek kung tung panin tuakkhia in Jesu tawh na inn ah Jesu hong zawn in. Jesu nang tawh hong tamkhawm ding hi. Jesu nang tawh ciahkhawm ni hong ci hi. Zakhe in hong kumsuk in na inn ah kong tam ding a cih bangin, tuni takin ah hih santakah hong pai Topa aw, na tanu na tapate, na mai-ah hong ki-ap na tate le tuni-in ama dinmun panin ama cih nading a thei nawn lo na tate inn pangkua sungah vaihawm dingin Jesu nang tuni-in ka inn vuah hong ciah ta in. Ka inn sung vuah vai hong hawm ta in. Ka pangkua sung uh tavuan hong la kik ta in. Ka tate uh tungah tavuan hong la kik ta in. Ka pa ka nute uh tungah tavuan hong la kik ta in. Tuni-in ka innkuan uh min hong kikhel ta hen. Oh, halleluiah, ka lung uh dam hi Topa, tuni takin ah. Oh, Topa Pasian, na kammalte tawh nong hopih a, hih santak hong kikhawm na tate a neu pen a lian pen tung, tuni-in Zakhe aw, hong kum mengmeng inla, tuni tak na inn ah kong tam ding hi a cih bangin, tuni tak ah hong pai na ta na mi siangthote a nung pan a mai gual tungah, Topa aw, a neu pen a lian pen tungah, tuni-in ka inn vuah hong tam inla, ka zingvai ka nitak vaite uh nang hong hawm ta in. Ka innkuan sung uh tavuan hong la kik ta in. Ka sanggamte uh tavuan hong la kik ta in. Ka tate uh tavuan hong la kik ta in. Ka pasalte uh tavuan hong la kik ta in. Jesu min tawh thupha ka kipia uh hi. Lungdam ung ei Topa, lungdam ung. Ka kipat uh pan a tawp dong nong zawhpihnate lungdam ung. Topa Pasian, tuni-in ah, oh, hong kikhawm na ta mimal khempeuh tungah, tuni-in hih innkuan in Abraham innkuante khat hi ci-in ah, Topa aw, Zakhe innkuante Topa aw, a min na khelsak bangin, tuni-in a ham mahmah innkuan sungah a nungta, a nuntakna a kicimtak, Topa aw, tuni-in na tate a om khak leh zong, tuni-in ah Jesu tawh ciahkhawm in, Jesu Khazih hangin a innkuan uh Abraham innkuan thakte dingin hong khel ta in. Jesu min tawh thupha ka kipia uh hi. Lungdam ko in Jesu min tawh na khut sungah bung Pa Pasian aw. Amen.